এটা তো তোমরা যে কি সিদ্ধান্ত করে, এটা উত্তর দিবা তারা, আর প্রশ্ন করলে তো উত্তর দিব। এটাই এই বুঝলেন তো, আপনারা আসে ভালো কথা। Boyong sa, babani bata, bata se. He re. Bini bagwi. Bati amo khlai. Hambai, chini media no, oro chwngno logi rw phaimani bagwi, chwng tini o jaga Tirendra Para, hwnkhe Powangbari BC o chwng phai sok phaikha, chini takhuk khoroksa Loganto Prasad Tripura bo thwikha, bini o jaga o chwng chubachu khlaina bagwi Tipra Motha torop theke Korbuk sub division bo oro jaga phai sok phaijak. Chini oro phai sok phaijak chini block president Hironmoy Tripura tei chini central secretary Topon Debbarma, hwnkhe chini central ni members Somor tei chini warriors rok kwbangmano, hwnkhe chini local, oroni local chairman Upairam Reang, tei chini Uttor Ekshori ni chairman Antor Chakma, hwnkhe Poschim Manikya Dewan ni chairman Bhupesh Debbarma, tei Purbo Manikya Dewan ni chairman Hari Tripura akosong khlainai. O jaga o tabuk borokni o je langma chonai nukhungo chwng phai sok phaijak. Hwnkhe phai sok phaimani tei chwng bono kisa chwng o jaga o bono sahajyo khlainani bagwi oro phai sok phaijak. Oboni bagwi tabuk chini block president norokno thaisa thaini sai khna rwnai. Puila chini media no hambai. Chwng tini kaisa Korbuk sub division ni gana, kaisa Omorpur sub division ni under kwlaio o Bongbari BC. Bongbari BC o kaisa chwng chini kaisa takhuk tini songsar yakarwi thangkha. Haini hai chwng tini Omorpur sub division o phaiwi, o Bongbari ponchayat o phaiwi chwng kaisa, chwng je chini Korbuk sub division ni tora khai chwng je mansa jora chwng chubachu rwphaini phaikha. Hwnkhe oro nukhungo tini bo songsarni je yakarwi thangkha, hwnkhe bono chwng kwbangma jwngjal. Puila chini media no hambai margo. Chwng tini kaisa Korbuk sub division ni phaiwi Pongbari ponchayat o kaisa chini borok tinini, miyani salo songsar yakarwi thangkha. Haini bai chwng tini chini Korbuk sub division ni phaiwi chwng tini oro o je Pongbari BC ni kaisa parani, bini bumung je songsar yakarwi thangkha, bini mung wngkha Loguna Prasad Tripura. Bo tini songsar yakarwi thangkha. Haini bagwi chwng tini oro ma phaimani karon hwnkhe hai se, o songsaro yakarwi thangkha joto to thangnaino. Hai phano chwng tini, chwng je chini Tipra Mothani je raja samani, chini hani bubagra samani, jotono kwthwi kwthang kaham hamya je mansuk jora chini Tipra Motha nainai hinwi bubagra saklai rwkha, aboni je bubagrani naharmung, abo naharwi chwng tini songsaro oro muro wngwi tongkha. Twmani himale tini masaya manwiya chini Tiprasarok mairung kwrwi, huk kwrwi, nok kwrwi, omo hai khe onek jwngjal chaya, onek dukhoni khobor saka hinkhe bo haino chwng kaisa phano sanani bo chini kok chukjaya, lam chukjaya, aboni baino chwng tini chini je Maharajani naharmung, bini onumoti nagwi chwng jotono chwng thansani lama, je thansa hini samani, abono chwng tini je masaya manwiya wngya, kisale tongo, hai phano chwng tai kisa chukjathung hinwi chwng chini Tipra Mothani torof theke chwng kisisa je chwng mansa jora chwng tini bono chubachu rwphaikha. Abono taibo chwng je khobor mansak, chini oro khobor sokphaikha hinkhe chwng Korbuk sub division ni torof theke chwng je mansa jora chwng jotono chwng chubachu rwnai. Hai phano chini oro khobor message sokphai nangnai. Sokphai nangnai, hinkhe chini oro Korbukni phaiwi manjak phaijak, chwng Korbuk block committee ro phai sokphaijak, tai chini central secretary borom gwnang Topon Debbarma phai sokphaijak chini oro. Tai phai sokphaijak char jona chairman, Boiragi Dogan, Purbo Manikya, ani khe Poschim Manikya, dui jona president, arni sokphaijak, phai manjak phaijak. Tai phai sokphaijak chini oro Pongbarini chairman, tai Uttor Eksorini chairman Antor Chakma, kwbangma tai chini Tipra Mothani warriors rok, tai chini central ni member sokphaijak Somor Debbarma, Reang, hwnkhe tai oroni Tapos Chakma, Ontor Chakma rok kwbangma chini warriors rok phaijak, joto chubachu je Maharaja thansano lama nugwi joto phan rwlai phaijak. Haini bagwi joto warriors rokno ang bumung kai saimaliya. Hinkhe chwng jotono haikheno chwng thansani lama phaiwi Chakma wngthung, Tipra. Tini ro Tipra Mothani president phaimani bwtani bai pha. Chini hambai, chini media no. Tini phaimani karon wngkha ani bakrani thwimani chubachumani bagwi tini bubagrani bumung bai tini, tini Tipra Motha wngwi nai saijo kisa misa rwni phaio. Aboni bai chwng belai khe khakchangha. Hambai chini bubagrano. Tini ta ta twi rwphai noni de, noni tini chini Mothani bisingtwi khainai mairong tei yang muchung kisa rwphaiha. Chwng bono manwi belai khe khakchangha. Hambai maro chini bubagrano tei Mothano.